Edizione straordinaria, extra straordinaria. Il mondo è ammalato! Oh, sveglia! Il mondo è ammalato! Ma per colpa di chi? Di chi? Chi?